Mae arian ar ffurf dyled yn un opsiwn ar gyfer codi arian ar gyfer eich busnes. Ystyr arian ar ffurf dyled yw pan fyddwch chi'n cael benthyg arian gan ffynhonnell o'r tu allan ac yn addo talu'r swm gwreiddiol ynghyd â lefel o log y cytunwyd arni. Bod hyn yn swnio'n negyddol, mae'r mwyafrif o fusnesau wedi cael rhywfaint o arian ar ffurf dyled. Dyma hefyd un o'r ffynonellau o arian a ddefnyddir amlaf ar gyfer cychwyn busnesau a busnesau newydd. Y ffynonellau mwyaf poblogaidd o arian ar ffurf dyled yw banciau a benthycwyr eraill, teulu a ffrindiau, benthygiadau gan y llywodraeth a ffridlesu, neu arian ar sail asedau. Mae sylw yn cael ei roi bob un o'r rhain yn y modiwl hwn. Edrychwch ar yr opsiwn a meddwl pa un sy'n bodloni'ch anghenion chi orau. Cofiwch bydd y cyllidwr am wybod ei fod yn cael ei arian yn ei ôl a bod gennych chithau warant ar gyfer y benthygiad. Mae'r math hwn o ariannu yn atyniadol i fusnesau bach oherwydd eich bod yn cael cadw rheolaeth a pherchnogaeth lwyr dros eich busnes. Gellir tynnu'r dreth oddi ar y llog ar y benthygiad ac mae'r gost ariannu yn draul gymharol sefydlog. Mae hyn yn ei gwneud yn haws cynllunio a rheoli adlewyrchu. Ond mae rhai anfanteision i'w hystyried hefyd. Yn gyntaf, rhaid i chi dalu'r adlewyrchu ac adalu'r benthygiad hyd at werth eich buddsoddiad yn y cwmni, hyd yn oed os bydd y busnes yn methu, neu os nad yw'n cyrraedd y targedau a gafodd ei rhagweld. Hefyd, mae'r cyfraddau llog yn amrywio'n sylweddol a gall y gost o fenthyca fod yn uchel. Yn olaf, bydd yn rhaid i chi fwy na thebyg roi gwarant yn erbyn y benthygiad, ac mae pob benthygiad yn cael ei nodi hefyd ar eich statws credyd. Meddyliwch yn ofalus cyn rhithro unrhyw fath o drefniant ariannu a cheisiwch gael cyngor proffesiynol. Efallai mae arian ar ffurf dyled fydd yr ateb iawn i chi. Llwythwch y templet i lawr yn yr adran hon mwyn i chi wneud nodyn o'r hyn sydd ei angen arnoch chi yn eich busnes. Mae'n fan cychwyn da ar gyfer dechrau chwilio am y ffordd orau o ddelio a'ch amgylchiadau.